Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ lat. Ɛn ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci ji̱ Jɔŋley kɛnɛ Pibor kiɛ kumɛ Murle kiɛ kumɛ Jɛpɛ cikɛ mal tha̱a̱ny ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn bi la mɛk kiɛ ci kɛn ɣɔk bi la kual kamnikiɛn, kiɛ ci kɛn gaat bi la naŋ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ tha̱a̱ny ɛnɔ kɛ jɛ ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn cia tha̱a̱nydɛ cia jɛ nɛnɔ, bi cu go̱r bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe. Banɛ cu wä rɛy lɛr ɛmɛ dan ɛn ca nuŋ kɔn. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ Jɔŋley kɛnɛ kumɛ Pibor ɛn ti Jɛpɛ ni thi̱n ɛn ɣöö cikɛ mal ci kɛn ɛ tha̱a̱ny. Ca lat ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p lɛp kam Pibor kɛnɛ Jɔŋley kɛ kɔŋ ni ɣɔ̱ɔ̱k kɛnɛ ja̱l kɛ thɔrbiɛli kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ca nhɔk ɛn ɣöö dee tëëkɛ mi dee ja̱l kamnikiɛn. Mi ca ji̱ jek dee duɔ̱ɔ̱p kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan la ja̱ lat kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱ näk ɛ Murleni kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ pɛ̈th bä ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö dee ji̱ moc kɛ riɛk bä mi ci go̱r ɣöö ji̱n deri riɛk deri lat rɛy da̱k duɔ̱ɔ̱p ɛmɔni. Lo ca kamdiɛn kɛ Jɔŋley kɛnɛ Pibor ca kamdiɛn ca jɛ gɛk, thilɛ mal mi thi̱n kiɛ ci naath cikɛ rɔ̱diɛn jäl kɛ ruacdan ca lat. Ca lat ɣöö ruac ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ duɔl mi ca wä duɔl rɛy wec kä Juba ca lat ɛnɔ. Ca lat ɣöö ti dee naath jɔak ca go̱r thi̱n kɛnɛ kuäär Murleni kiɛ kuäär wec kä Pibor. Ca lat ɣöö ɛn di naath jɔak ca go̱r, gua̱th tëë thi̱n kiɛ gua̱th dan ɛn lat thi̱n ŋäc kɔnɛ ɛn di naath jɔak ca go̱r jɛn ram dan lɛ governor kiɛ kuäär duŋ Jɔŋley. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lat ɣöö ɛn rɛy dul nɔmɔ mɛn cɛ wä thi̱n ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kamdiɛn kɛ kumɛ duŋ Pibor kɛnɛ kumɛ Jɔŋley. Ca lat ɣöö thilɛ ram mi bi ram mi dɔ̱diɛn nyɔt kam ji̱ Pibor kɛnɛ Jɔŋley kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ kɛ kui̱ mal mɛn ca lat. Cɛ lat puɔ̱nydɛ ɛn di naath ɛn ɣöö ca lat ɣöö ci kumɛ ni da̱ŋ rɛw, kiɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ci duɔl ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn mat. Lo täämɛ cikɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi bikɛ ja̱l kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɣöö ɛn ram mi wä mi jiääk wä jɛ la̱t, ram mi wä kual li ɣɔ̱k, mi ji̱ ram mi kual li ɣɔ̱k, kiɛ ji̱ ram mi kual li gaat, ca lat ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ cakɛ bi pälikä. Mi ji̱ ram mi mɔ bä mi dee näk ni raan bä kä jɛn ɔ ca jɛ tha̱a̱ny ɛ kɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw, kumɛ Pibor kɛnɛ kumɛ Jɔŋley ca lat ɣöö ba ji̱ moc riɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca ŋuɔ̱t cakɛ yian piny kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ca yian piny ca lat ɣöö ca go̱r bɛ te ram bi yiëëdɛ bɛ lɛ jiɛɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ni diaal wä naath kä ɣöö ba kueny gui̱n ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2024. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kumɛ South Sudan, cɛ nɛy tin kɔn tin te kä Pibor kua̱rkiɛn kɛnɛ kua̱r Jɔŋley State cɛ kɛ cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee mal dee jɛ nuŋ kɛ jɛ kam wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw. Ŋa̱ckɛ Murle ɛn ɣöö la kɛn naath la kɛn ka näk dee duɔ̱mni, naŋ kɛn gaat kä naŋ kɛn ɣɔ̱k thilɛ ram mi päl kɛnɛ. Jɛn i̱ dan i̱ cɔal kɛ kɛ kä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p dan dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, dee jɛ bi lat. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2022 gua̱a̱th ëë ci rual tuɔɔk kam ji̱ Pibor kɛnɛ Jɔŋley, cua key kiɛ dup tin jäl kɛ thɔrbiɛli cua kɛ gɛk kɛ ɣöö dual naath. Ca lat ɣöö kɛ kui̱ köör ëë ci tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n 2022, cɛ naath ti cuɔp kɛ 300,000, cɛ kɛ ja̱ bar kɛ rɔ̱diɛn kä kɛm. Kä ca gaat ti cuɔp kɛ kur kɛ bä kɛ buɔ̱m ɛ Murleni. Ca lat ɣöö bä kɛ jɛn ruɔ̱n 2021 kɛnɛ ruɔ̱n 2023, rɛy gaan diaal tëë kɔn dee ca naŋ ca lat ɣöö ca gaat ti cuɔp kɛ 266, ca kɛ luɔ̱c ji̱kiɛn. Kɛn gaat ti ca kɛ jakä ja̱ jek kɛ nɛy ti kɔn la diɛthkiɛn kɛ ruɔ̱n 2021 kɛnɛ ruɔ̱n 2023. Ca lat ɛn nɛmɛ ɛ kumɛ Jɔŋley ɛ ruackɛ ɛ di naath jɔk ca go̱r. Cɛ lat ɣöö ca gaat tëë kɔn tëë ca naŋ ca gaat 266 ca kɛ luɔ̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn kumɛ Jɛpɛ kiɛ Murle ɛn ruackɛ ɛ kuääriɛn mi cɔalkɛ i̱ Lokoli Ami Bulen. Ɛn kuääriɛn ɛmɔ, ram kɛl mi lat yɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ liŋ. Lokoli Ami Bulen cɛ lat ɛn ɣöö bɛ lɛt kɛɛl kɛ kumɛ Jɔŋley kɛ kui̱ nɛɛni tin bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ töl. Ɛn ram mi wä ŋuɔ̱t wä kɛ töl rɛy wec kä Pibor cɛ lat ɣöö bɛ kɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dee niɛn bä mɛn ba la̱t bä ɛ Dina Jɔk Cagor rɛy wec kä Jɔŋley ɛn ɣöö ram mi wä jiääk wee jɛ la̱t ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m bä ɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Dina. Ciɛ lat ɣöö ci naath ro̱diɛn bi bɛl ɛ jɛn ɣöö ba ram mi wä mi jiääk mi wee jɛ la̱t ba jɛ kɛp ɛ kumɛ cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ la̱t. Mi nyuuth ɣöö ɛn ram mi ci mi jiääk ciɛ la̱t ba jɛ yi kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ mi jiääk cɛ jɛ la̱t kɛ jɛ. Kɛn Murleni kɛ kɔr gua̱th mi bäär kɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri. Cikɛ Nuääri kä ro̱diɛn ɛmɛni ja̱a̱ŋ bä. Kä cikɛ ja̱a̱ŋ kä ro̱diɛn bä ɛmɛni do̱r in kɔ̱kiɛn ti bär thi̱n ti tɛ̈r thi̱n naŋ kɛn gaatkiɛn. Kɛn do̱r diaal ti tin te rɛy wec kä South Sudan cu mɛni Ethiopia naŋ kɛ gaatkiɛn ɛ ji̱ Pibor kiɛ Murleni. Kɛn Murleni ti kɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ bär rɛy wec kä Pocala. Ala kɛn kɛ Pocala tëë piny Bɛbor kiɛ Pibor. Ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö kɛn ti kɛn kɛɛliŋ. Mi jiɛn kɛn la ja̱ ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn ka weni bikɛ gaat bi kɛn kɔn naŋ kiɛ bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ naŋ kiɛ bikɛ naath bi kɛn kɛ näk. Ca kulɛ tha̱a̱ny ɛn täämɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw ɛn ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi mi jiääk bi la̱t. Kɛn dup tëë kɔn dee ca gäk ca lat ɣöö ba kɛ lɛp. Kɛ ɣöö kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ŋuɔ̱t cɛ yuɔr piny ɣöö nɛy diaal tin te gööli ba kɛ yi̱k mat kɛ ɣöö bi naath wä rɛy mal ɛmɛ gɔaa rɛy kueny gui̱i̱ni kɛ ca̱r kɛl. Ca go̱r ɛn ɣöö ba mal ba jɛ lat cikɛ mi ca mal ca jɛ go̱r ɛn täämɛ kam Pibor kɛnɛ kam Jɔŋley ɛn ɣöö bɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɛ ci Jɔŋley kä ruaadɛ ɛn mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee mal dee lat kɛnɛ Pibor duŋni ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin thia̱k ɛlɔ̱ŋ ti la mal a rom ni ciaŋ. Mi ca mal ɛmɔ ca jɛ ku lat nyuuth jɛn ɣöö dee mal bä derɛ wä kä region tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Murle kiɛ ji̱ Pibor. Ci ni mɛn cia liŋ kä kuääriɛn cia lat ɣöö ca kɛ bi bɛl kɛ ɣöö kɛn ni a lat kɛn ni mal duɔ̱ɔ̱p dan dee mal derɛ wä kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɔmɔ jɛn ɛ dan cia lat ɣöö ca mal ɛmɔ ca jɛ tha̱a̱ny kɛn gat da̱ŋ rɛw tin kɔn la kuäär duŋ Jɔŋley kɛnɛ kuäär Pibor, cikɛ mat kɛ ɣöö ba mal ba jɛ nööŋ ɛ thil ram mi ba lat jiäk kiɛ ba gatdɛ ba naŋ kiɛ ba ɣɔk ba kɛ naŋ kɛ buɔ̱m kiɛ ba ran ba jɛ mac kɛ buɔ̱m. Ɛn kam Jɔŋley ɛn täämɛ kɛnɛ Pibor ca lat ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ba jɛ lɛp ɛ bi naath bikɛ ja̱l kɛ ɣɔaa kiɛ lɔr ɛ thil ram mi bi raan bi jɛ nyɔt kiɛ thil ram mi bi raan bi jɛ näk. Kɛ ɣöö mi wa raan wä näk ba jɛ kɛp ɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw kɛ ŋuɔ̱t in kɔn i̱ ca yan piny. Kä bi kumɛ South Sudan bä bɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ci mi jiäk ci la̱t bɛ jɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t. Mi ɛ kɛn kua̱rkiɛn kua̱r Murleni bi ti jiäk bikɛ la̱t ca lat ba kɛp kɛ ŋuɔ̱t kɛ kumɛ South Sudan. Ca go̱r ɔ bɛ te mi jiäk bi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛ ruacɛ dan ca lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛ wä rɛy jɔam kiɛ dee kɛ liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Ɛ jɛn lɛr dan dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci Deny Jɔk Cagor kɛn ram mi cɔal i̱ Lokolo, ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn ɛ tha̱a̱ny rɛy wec kä Jɔŋley kɛnɛ Pibor kiɛ kamdiɛn. Kä ruac ɛmɛ ca lat jɛ rɛy kumɛ kä Juba ɛn ɣöö bi mal ɛmɔ bɛ te wanɔ kɛ kɔr gua̱th mi ca kɛ cɔl ɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee rik diaal ɛ tuɔɔk kä Jɔŋley kiɛ Pibor dee kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti ko̱r tëë thi̱n ɛ ciaŋ kɛ ɣöö Murle la na mɛkä näkɛ gaat ti tiɛni naŋ ɛ ɣɔ̱k näkɛ dɔŋ thil ram mi pälɛ. Nɔmɔ ca guic jɛ ɣöö riɛk jɛn kuakä lɛ cɔl täämɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn mi̱th dee mal dee jɛ nööŋɔni ca jɛ lat ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ba mal ba nööŋ jɛ ca cu jek ci kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ mat. Ɛn täämɛ bi ram cu wecdɛ bɛ mɛn dee rɔ la̱r ji̱ wecdɛ bɛ cu la̱r kɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi nyuan rɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn ɣöö gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee ɣöö thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi